o le nganga whaafitai le atua ua maua foili nei avanoa e asiasi atuai maota malawa pa ia mal mamalu o le tatou atunu i le ngata foilea o le au whaafonga fia lava le tafa le laulangi o lo e silasila mai ai ia ma e maua mai le nei por kalami ia e ofo alofa atu avea le suafo Yesu e fai maulima o te whaafeilo a i atuai whata alofa atu i loutou pa ia ma loutou malu o le nei por kalame i olo whaingoina o le Taimi o le Filifiliga. I le Luka lona mata au pe fitu fai upu e sifurmatasi o lo iai tonu ina se tala i le anga i atu o Yesu malona au so i le ai o naina fai maile moni maua le tuspa ia ina wala talata i ai Yesu malona au so a o lo o fata mai le tama maliu a le tina e a ngai mai tutonu e a ngai mai i fafo fai maile moni maua le tusi o le tina lea ua maliu le tamao le ainga. O te talitonu i le Taimi na maliu ai le tamao le ainga, na matua malingi loi fofonga o le tina. Ai se a. So se a inga whaavae, ma so se tumutumunga o so se a inga. E mata i tu e le tina ma le whanau le tamao le ainga i mea oma. Awa o ia lea na titaita ia le ainga i mea uma. O ia lea na te whaatulanga ina. O ia le whai mapuna vai o whaamanuianga. E le ngata o tūlanga o ngā luenga. Ai so se ala manuia e ala ila na taita inga. Ina ia manuia le ainga. Lea la pe ona uta ua le o maliu le tamao le ainga. Ua tangi le tina. Ao lea foi ua toi maliu le tama a le tina. O le foi ua toi malingi loi fufonga o le tina. O te talitonu e to tele tangata la to tele o mai loa, ma la to tele o iloa. Le ala o lo e ui ai. I whaafita uli, ai le ngata e lea o mea tutupu o le sohi fuanga le nei. E tātou tele o ese ai, mai whaalave lave, ma me o mai i le o langa le nei. Ai whaafitai o lo iesi tau longo le upo le tua feta lai Yesu. Aua tau te atu atu vale. Ua o manu ma lo i le lalo langi le nei. O le Taimi ma le aso tātou te whaalango ai i le atua i mea uma. Talitonu i le maliu o Yesu i le satau. O inai tātou te langona ai le nganga pa ia whaamawhana whana mai. Fetalai Yesu amu ia i latou o e whaanoa noa. A wai whaamawhana whanaina i latou. Tātou te mana o mia le whaamawhana whananga le atua. E ala i lona nganga pa ia i Taimi sou ma Taimi matangi o le o langa le nei. E lei seise au ese i le taua o lo o tātou a ngai iai. Fai mai le tala ta vita, le tupo Israelu, mai o le a o walu i le ala o le laro langi uma. Po le alo tātou mawalunga, o le alo tātou maumea, o le afo i le soifuanga le nei o lo e soifua ma o wolai, tātou te le au ese i le taua lea. O le Taimi e o mai ai le malanga le maliu ma le oti, po le ale manai o mafutanga, o le ngā luenga lea, a le fili lea, o le oti, o mai o tātou wolanga. Nā wha mai ai tā vita o le a walu i le ala o le rolangi uma o le ale ala, e ui ai tangata uma, o le toi fili e wha umatia, o le oti lea. Ai whaafitai le atua i le manu malo e ala i le maliu o Yesu i le sataulo. Tātou te talia e te tonu tātou te manu mā lo i le tau le nei. Pe lava le mole maua le tuispa ia. A tasi lau whanau e lua o woti. Ai a lua o whanau e tasi a le oti. Le mea le nai tā ua ai le upo le atua.
ina ia tātou whanau le tino le nei tulau, toi whanau whaaleanganga. Lona winga na alo tātou maali liu i le tino le nei, ai mautinoa tātou te ola i le manuia ma le ola e whamau. Ai a whai e tasi le tātou whanau na o le tino le nei, mautinoa i le ngate na oti le tino le nei, ai tātou te oti le oti whanua. Po le ala le matuitui o le oti le o langa le nei. Ua whaataata le upo le atua i a te oe maa. Ina ia tātou tā pena iai. E le i whaingofia i le tina lea. Uma le tamao le ainga. Le fo ua umatu ma le atari. O le ala ua ngai mai tonu. I le aio neina ia ngai mai fafolo no winga. O le wanga i atu i le tuunga mau. Ale a ai leo neina. E lunga ona awala. O le awala i ui ei tangata i fafo. Ma le awala i ui mai ei tangata i tutonu. O le ala ua anga i mai i lato oe olo au mai ale maliu. Ia ngai mai i fafo. Ale wanga i atu Yesu malona au so ia ngai titono le aio neina. E foninga mai ua yaile mele ua tupu i le malanga mai titono i fafolo no winga. O lea ua ui mai i la tau e mai au mai le maliu. Ua ui mai le awala ia ngai atuai i titono. Au te tali tonu ai no whaapea le tina. Le awala le tasi, le sa ui ai, i la tu e ave le mali o le tamaya nga i atu i le tuunga mau. O le foi ua uma, le soifua le ateri, o lo nuinga o le a ui ai foi. Ai ma neia ave ia le nei aso, e sui ai le awala, tātou te ui ai. Ma neia le awala le ua mai, le ui mai e tangata o mai titonu. Mana ia e tātou ui mai ai i fafo. Mana ia e tātou malanga mai ai i fafo. Lono inga i fōringa mai. O lea ua one way le fine. O le mea ui e tuai tangata i tonu. Ia le ua mai ai i e tangata mai i tonu a ngā i fafo. Wa mana o le tina e sui le awala. Amu ia se tamā, amu ia se tina. Amu ia se a inga e mana o e sui le awala. Feta iai ma whainga tāmati ngā o leo langa le nei. A le suia lo tātou awala. Tātou te lela ngona ina se ori o tātou loto. Le awala le ui ei tangata i titonu. Le ua ui mai ai le maliu e a ngai mai fafa. A sa ola matonu le awala tātou te ui ai. E mautinoa o le amenuia le tātou somalinga. Le ala ua anga i mai tutonu. Ia Yesu e anga i atu i tutonu. A le ua malanga mai le tina malana tama. Mai latu o lo au mai le maliu e anga i fafu. O le ua fita iai mai Yesu i le fai tutoa o le ala. Fa mai leo le mori mau le tuspa ia ua pai Yesu i le fata. Aisha, o le wala tau fita iai le fai tutoa. Ina ua pai Yesu i le fata fai mene mori mau le tuspa ia ua tutu le au fata. Le tio fita lai Yesu o wau nei o le ala. E le ai a seisi. A sa o le awala tātou te ui ai. Tātou te fita iai mai Yesu. O ia na te suia le loi mata malingi. O ia na te suia whanua nuanga o le olanga le nei. E le ai ma seisi o le olanga le nei. Na te au maia le oli o tātou loto. Ia le o se lotu. E le o ni upu maa lia stangata. Po le ale maa nei o le anga nuu i le olanga le nei. E le ai maseisi ma fai o nei a suia. Wha noa noanga i o tātou olanga. Pe a fai au noa mai Yesu.
Fa mai le mo le mau le tusi pa ia. Awanga yatu Yesu. A le wanga i mai fafo. Ia le au fata. E wala tau au mai ale tama le tina e ave i le tuunga mau. Fa me wa pa Yesu i le fata. Wa tutu le au fata. Le au fafufonga i le neias. Fatanga so taimi e te tu wai. Fatanga so taimi panga noa tatou te whaalongo ai i le atua au fetalai mai. Aisea. Au noa ma le atua i o tatou wolanga. O le tatou awala, o le maalaia ma le whaafenonga. A tonu au whai atu le tina i le awa mo fata sui i le awala. Awa tātou te toi ui i le awala le na ave ele tamao le ainga i lona tuunga mau. Ai wa ai le awala le ui mai ei tangata feola. Le ei tangata iei fautuanga le lei. Le ei tima inga le lei. Tātou ui ai. Awa tātou te toi o i le ala e whano ai. Le ti o tala noa ta vita e lana salama mua whamai amu ia le tangata i le savani. Filifiliga e ambi o leanga. E le tu i le ala o enga sala i le nofo i le nofoa o e tauemo. Le ala le o le oti. Le ala o le whano, le ala o le malaia. A le wala to ui mai le awala. E a nga i tuai tangata i tutonu. Le ti ofeta lai Yesu, I am the way, the truth, and the life. Wa unei o le ala o le upumoni ma le ola feta lai o su o tau uma o e tinga ina ma fatia i avenga. A le avenga lea na ma fatia i le tinga lea. Le ngata o le tamā o le ainga a o le atali i lea. Ma mai mo le mawale tuspa ia wapa i Yesu i le fata o na tutu lea o le au fata. Feta lai leo Yesu i le tau lea lea fa mai nofo mai ai lunga. Le au whaafafonga i le neias. A walewa ona tātou no nofo. Walewa ona tātou tutu, walewa ona tātou sava vali. E le ngata o Filifiliga e a mi o le angatu i le alo e ngasala nofo le nofo e tau emo. Le ufai mai Yesu nofo mai ai lunga. Wake up. O le alo no winga. Toi mafau. Mai Yesu nofo mai ai lunga. E le o le ala o le oti, ma le ala o le whaafenonga, ma le ala o le malaia. A o le ala i le ola e whaavavau. Te tono le aia se isi o mala malama i lo soifua mano i wona. Le fe mei tala tus pa ia. E to a tele i la to oe na muli mai le tinalea. Ai tasi ale tangata na tangi. Tasi le tangata na malingi o na loi mata. Na o le tina, aisea. To tele i o le au muli. Iau whalavi a vai. Tangata na te whaasise ina oe. Na te leo watua ia te oe se fautuanga le lei. To tele tangata muli. Ai tasi ale tangata na malingi o na loi fonga. To tele tangata la to tele o loa le awala o lo e ui ai. Po ni mea na whaia seisi ia te oe wati ngā ai lo fina ngalo. To tono a inga i lewa ai tangata mawalalo ia te oe. Ono tūlanga o mai o lo po i ai lo soifua. A lewa ai e ka lesia ia te oe whaale tau aloa. E te le tango lima i le tele o Taimi. Wa ai mawalalo ia te oe. E lo tatou le i loa se mea. Le au whaafonga i le neias. E sa o loa le awala. O tatou whainga Filifiliga i le atua. Tatou la ngona loa le siu fofonga o le atua alofa. Mai le whetalainga Yesu i le tau lea lea. Nofo maia i lunga. O whea o lo tatou taa oto ai. O ani whawhita auri o lo tatou hui ai. E le ai ma se me whainga taa i le atua. Sa o loa tatou whainga Filifiliga. Tonu a tatou whainga Filifiliga i le ali. Tatou la ngona loa le si ufonga. O le ali i alofa.
Whaaftaina maua le awa noa i la tau ia, o le na amoina ia le tino maliu o le talavou lea. E tu ai e whaalongo ai. Te lo le whaalave lave o le soifuanga neu o tātou iai. Se ilonga e uma le mea e manao ai le tangata. Se longa wa uma ona tu ina naunga ma le mea o lo fia fia iai. Fato a tu a ma whaalongo i le atua. Ina wa taatia i lunga ua lata i le tuunga mau. Au e se vali ma tātou sāwa vali i le tau sanga le nei. Tu ua lalo le nei por kalame. O fea o lo e whaafonga mai ai. Whaatanga se hawa noa. Te teimi tātou te whaalongo ai i le upo le atua. Ngā wa i noa. Mai o le aso le nei. Whaalongo ai i lona si ufonga i le o tae ao. Aua ne whaamaa o tātou loto. Tele i o taimi e le whaalongo i tangata i le si ufonga o le atua. Ai whaafonga i tala se. O ani whaafita auli o le o langa le nei. E whaingo fie mea uma i le atua. O afo ini mai o lo e ui ai. O afo ini whaafita auli o le o langa le nei o lo e ui ai. O le taimi tātou te tutu ai ma whaalongo a wheta lai le atua. Tātou te langona le mawhana whana i o tātou roto. Ale tina lea. Sa o le awala e ui ai. E ui ai na malanga mai tutonu e anga i atu i le tuunga mau. Ai na maua le awa noa e whaalongo ai i a Yesu. Ale wa suia le loi fonga malingi i le oli oli. Fa mai le whetalainga Yesu le taule e lea lea. Nofo i lunga. O le mana fai wa venga o le atua o lo iai ia le mana e mwhaina whaaola i nai i tātou. Ma whaasa o loto i nai i tātou. Ma pupula i o tātou mata whaaleanganga. Ina i tātou loa le mamalu ma le matau tia o le atua. Le ngate ina nofo i lunga le talavou. Ai fai mai le whetalainga Yesu tu watu la ia i lona tina. O le alo knowing. O le tele i o manuia. O le ta waso ai le to tele o tangata. Tele i o mea o lo pona ia ai le va ai whaaleanganga le tangata i le atua. Ona ele o moe le ali i o le laulangi le nei. Mai le tusia whaalinga ua sau satani umtualo toa aisea wana i loa ua pu o naso. Te lore awala lea o lo tawhiri sau noa ai satani le lololangi ni nei. Te tonu o a inga mai kale sia. Vao matua ma whanau i matua. Wai loa e satani ua lata o naso. Mana ia le whai unga na whai le tina. Sui le awala ai whaalongo i le atua. Ele o le whaalongo i le whai pele. Ele o le whaalongo i tangata se. Ele o le whaalongo i awa onga se. Whaalongo i le atua. Tātou te whaalongo i si ufufonga o le atua. E manui ai mea uma tātou te whaia. Whaafitai le atua. Te roe le vale so tātou taui. E le tali tuari maina i tātou ele Yesu lea. O ani o tātou ele lea. O le afo i seno whaanga e wholinga mai o tātou lata i le oti. Whai mai le tala le apostolo Paulo wa lava matotoe lona lofa tu noa. E whaaola i nai i tātou. E mai le mole mau le profeta, pa mai ele pupu o na ao. E le tutuli o na whafonga a apa atu ma whaaola i nai i tātou. O le ale lo loto le soifuanga le nei o lo tātou i o tātou lata i le tunga mau, o tātou lata i le oti. E alai mai ma mea o le tino le nei.
e whaingo fie mea umai le tua. Te au whaafonga i le nei asa. E tasi ale awala i sosoani mai ai le tua. O lo tātou whaia o ni whai ngā Filifiliga tonu. Mai di tala tuspaia o le aso le nei. It's not yesterday. It's not tomorrow. Why? Because yesterday is gone. And tomorrow you will never promise. E ngata alo soifua malo wola i le aso le nei. E tasi fo ile mea o lo e loa ma o wiloa na o le aso ane nei. But tomorrow we'll never know. Le ai masai si na te iloa le aso atai au. Whaamatale si tasi o whaife au. Ilana e kale sia le tele o manuia mo le aso atai au. A mai le tala le whaife au o tai au e matua whaamanuia le atua i o tō ainga. Na fia ma pati le kale sia. Wa tali tono uma i le whaife au. Na mai le whaife au a whaia le eisi tupe o iati oi tai au tele tupe e te maua pati tangata o lo mana o mia tupe. Mai le whaife au o ili tangata le eisi ta vale o tai au e maua le ta vale. Pati tangata ma fia. Na mai le tala le whaife au o a mea umo lo tau mana o mia. Le aso a tai au. Tau te maua. Tua fia le kalesia. The good news tomorrow, you have everything. Mai le whaiwhi au le tala le lei mo oe o tae au e te maua ai me uma. Ina o uma le nafa mai lo le tala le whaiwhi au. But the bad news, a le tala e te le fia whalongo iai. O nā nei e oti. What is the use for tomorrow? And you're going to die tonight. O le ala tatou whaamoe mo tai au. Ai wala au mai le atua nā nei. Ma nei ale tala noanga le apostolo Paulo fa mai Paulo tatou te hoi lea ai ma lea ai. Fai ai fi whaataua inga. Pe a fai e fina ngalo iai le atua. Le alo no winga le tala noa le apostolo. Na te le loa le atai au. O lai a ao le atua. Lau soi fua malo wala. O lai a ao le atua. Ai fai e tatou whainga Filifiliga i le aso le nei. A fai e te le italia Yesu e whai maa li i ma whaola. O le ala i le ola e whaavavau. Pele o se lao le lei ea le nei mo oe. E te whaapea atu ai le ali ie o au le nei. Le tina lea na ui mai ma le tamaoti e o anga i le tungama. Aina whaafei loa i e Yesu i le whai to o le ai. O whele na olo tau wanga i ai lau whorau. O whele me na wai lata i ai. Ma nei ai tatou lata i le li. Whaatanga le li i o le ola. Tatou i oe i le li i o le ola. Awa o ia tatou te ola ai. Hai mai Paulo whaatua i le li i o Yesu. E ola ai oe a toa malo ainga. Whai a tatou whainga Filifiliga le lei. Ua lava oe whai ma whaamanianga i lo ainga. Ina ua tatou talia le ali o Yesu e whai maa li ma whaola. Whaamatala i o tatou ainga. Le ali o le ola e manui ai. Tatou te tau nuu ai le ola e whaama. Ai nei tapunia le nei por kalama e mana mia fo e talia Yesu e whai maa li ma whaola. O le ala i le ola e whaama. O le atata talo whatasi le nei asa. Whaafitai Yesu
Wa au whaalongo I lau upu le nei aso. Wa au iloa o a o le tangata ang sala. Tatala I nātu lau loto I ate. O e tea fio mai I ai. A fio tu ma wai whaia se loto fō moa. Whaafitai Yesu. Wa e tatala le langi ma le ola e whaavavau. Moha. Whaafitai ta mai le nei aso. O ai lato uma o maua le avanoe sila mai moa mai ai le nei porkalame. Wa o vala au I ate oe le ali alofa. E le tutuli au fonga e le pupu au ao. Te apa atu mo whaola. Lave a I sose mana onga I le nei aso. Whale mai o te tonu o ainga o whale pui pui o whia lava. O lo mana o mi ai. I to tonu o ainga. O oe lava o le ali o le ola. E le lei ai mea uma. Whaafitai Yesu tali mai. Whaafitai tali manao. Whaafitai tali titano. Whaafitai mo mea uma I le nei aso. Fo I le vi inga ia te oe. Ona o Yesu. Amene. Ia por kalame nai nei aso Samoa. Le alava si whamatalanga ua. Le tauta mali I lau whaafonga. Whamangalo so vai vai. Ai whamanuia le tue I lau whaafonga. Se malama mua tatu toi wheilo ai le nei por kalame ua whaingoina. O le Taimi o le Filifiliga. Amen.